Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandiraniso pano pa NMS TV. Muli ndine Alex Kananji pamene tiliso boma lina la Palombe kwa tiye Kalezera village Chikomola boma lomwelo la Palombe. So tinali pa dawa imene amapangisa NMS TV. So takumanaso ndi brother ena amene anabwerera ku chipembedzo cha Chisilamu nde choyambirira tiadziwe brother kuti kodi ni ndani. Brother zinani? Patrick Smart. Brother Patrick, mutabwera kumene ku chipembedzo cha Chisilamu ndi zinthu ziti zimene mukumana nazo pambuyo ponena kuti mwabwera kumene ku chipembedzo cha Chisilamu? Ndikumana ndi mauthenga abwino. Ndinabwera chipembedzo cha Chisilamu chifukwa cha maphunziro amene ndakumana nawo atabwera mmuzi mwathu mwa Chikomola. Ntamva uthenga wabwino unandisangalatsa ndi kundikhuza kubwereranso ku chipembedzo cha Chisilamu. Chabwino, masha Allah, umu ndimene afotokozera chifukwa chimene chinawapangisa kuti abwerere kumene ku chipembedzo cha Chisilamu ndichonena kuti iwo adakumana ndi anthu ena amenenso amayenda kumafotokoza za ukulu wa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, iwo anapanga chisankho chokhala Msilamu watsopano. Chabwino, brother, china iniyo pa nthawi imene mwakhala inu Msilamu, ndi zinthu ziti zimene mwakhala mukumana nazo zimene zili zabwino kwa inu? Zinthu zomwe zabwino ndikumakumana nazo choyambirira ni mauthenga abwino, komanso ndikumaona kusinthika ndikapita kokumana ndi azinzanga ngati mmene tilili padawa pano. Ndikumaona kusinthika kusiyana ndi mbuyo zomwe zimachitika mbuyomo. Apa ndikumaona kuti umoyo wathu ngati kuuzimu wasinthika. Chabwino, pambuyo poti niyo munali Khristu ndi mabwera kumene ku chipembedzo chimene cha Chisilamu, mungawalimbikitse bwanji anthu amene asali asilamu amene akutionera pa video imeneyi, mungawapasa uthenga wanji kuti nawonso mwina inshallah kuti akhoza nawonso kulimbikitsika kuti mwina ndi upanga chisankho chokhala asilamu, mungapereke uthenga wanji kwa anthu ngati amene wawo? Chomwe ndingawuze nchonena kuti ngati samadziwa kunena kuti chipembedzo chabwino ndi chiti, kuyambira lero adziwe kunena kuti Chisilamu ndi chipembedzo chikhacho chimene chikupanga zinthu zolondolozeka pambali ya uzimu wa munthu. Komanso posatengera kunena kuti ukalowa chipembedzo cha Chisilamu anthu akuyankhula motani, koma chabwino chomwe ungasamale nchonena kuti ukalowa chipembedzo cha Chisilamu wazisankhira malo abwino. Chabwino, zikomo kwambiri. Muli ndi china chake choti mukhoza kulankhula pa nthawi imene tili panopo? Chilipo. Mmene talowa chipembedzo cha Chisilamu tikusowekera zambiri monga chisotichi chongobwereka, komanso tikusowekera ngati mikanjo, komanso pambuyo pa zonsezo sitinangolowa chipembedzo cha Chisilamu kuti mwina mwake tizingopitako ngati tikaonekera. Tikufunikiranso maphunziro onena kuti tidziwe kuti chipembedzo cha Chisilamu ndi chani, kuti nafe tikapita ku Chisilamuko ku chipembedzo cha Chisilamu tizidziwa chomwe tikupitira. Tikufunikiranso maphunziro wa Chisilamu. Chabwino, umu ndimene tachezera ndi brother amene wawa kwa nkhani yaikulu imene akufotokoza ndionena kuti pamene iwo abwera kumene ku chipembedzo cha Chisilamu, iwo akupempha kwambiri kunena kuti ataphunzira kuti achimvetsetse bwinobwino Chisilamu kuti iwowa azakhale akupitirira pasogolo ndi Chisilamu ndi kuwalimbikisanso anthu ena zokhuza ndi Chisilamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.